Электроника хатӗрӗсем ачасен тимлӗхне ытларах та ытларах илӗртеҫҫӗ. Ҫавна май Шупашкарти «Кванториум» технопаркра вӗренекенсем телефонсемпе планшетсем уроксенче усӑ кӳччӗр тесе ятарлӑ программа шутласа кӑларнӑ. Тӗплӗнрех Оксана Баскакова. Андрей Павелин чӑваш алфавитне телефонпа вӗренмелли программа авторӗ. Ӑна Шупашкарти «Кванториума» ҫӳрекен ытти ачасем те пулӑшнӑ. Ушкӑнра вӗсем тӑваттӑн. Вӗренекенсем малтан проект хатӗрленӗ, унтан ӑна компьютер чӗлхи ҫине куҫарнӑ. Ӗҫе вӗсем ака уйӑхӗнче ҫеҫ пикеннӗ пулин те телефонри хушӑм саспаллисене, цифрӑсене тата тӗссене чӑвашла вӗрентет. Программӑна 3-6 ҫулти ачасем валли хатӗрленӗ. IT-кванториума ҫӳрекен ачасем чӑваш алфавит текен приложение телефонсем ҫине куҫарнӑ. Ҫакна пула вӗсене вӗренӳре пулӑшать пуль тесе шутлатпӑр. Хальхи ачасем пурнӑҫра ытларах ӗнтӗ урамра вылясшӑн мар, килте ларасшӑн, телефонсемпе телевизор умӗнче ӗнтӗ. Вӗсене интерес кӗтӗр тесе ҫак антикванториумра ҫак приложенине усӑ курса вӗсене эпир пулӑшасса шанатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсене интерес пултӑр. Интерес пулсан кашни ача таҫта хутшӑнас тет, пулӑшас тет, хӑйӗн шухӑшӗсене калас тет. Ҫак приложенипе усӑ курса ӗнтӗ вӗсем малалла талпӑнасса шанатпӑр. Электронлӑ хушӑм шкулта та усӑллӑ пулмалла. Чӑваш чӗлхи урокӗсене кӑсӑклӑрах ирттерме пулӑшӗ, теҫҫӗ ачасем. Ҫавӑнпа та проекта Вӗренӳ министерствине сӗнсе пӑхасшӑн. Халӗ приложенине ачасен чӑвашла калаҫтарма ҫеҫ вӗрентмелли юлнӑ. Ҫитес вӑхӑтра чӑваш азбукине кирек кам та телефон ҫине куҫарса илме пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Павел Ритков.